Kami nilitum PSLC Youth Wing Central Committee himpen nalitum aphan na kipha tengpen nalitum kewang pot akiro pilo especially bini nilitum PSLC Youth Wing Central Committee himpen nilitum press meet kewang nang ko kathei nalitum phan nilitum than pachini ponpo pinyar sigjit lapen rat tum phan ison sonialam nilitum kapachini je phansi nilitum pini press meet banggen tum phalo nitum press meet ki phanang kok thipi alam gel haba nilitum marsichi club tarik inkor ke thom inkor apli nilitum APSLC youth wing pen pati pri ponsi APSLC youth conference kapiman ponji phan nilitum arni apor nilitum hot pon etlo ke dam tangani bonda ningdugalam ngala halo nilitum phan permission bang nang pipidalo lasti labang so permission nang pipidet penajok nilitum akatiku ke bang dukaklo sila so puthak nili nonang tumhang ko than tung lalo kani yang tung lalo marsa chiklo tarik inkor thom inkor pli nilitum nilip hawarlong si APSLC youth conference aban ken nilitum bipon pupusi haladak nilitum chisik cedang edlo pendel ki kim ben chenglok alhi atoma phan delegates tuman kido thaka dim ben chenglok idum ason tin tum kenang yeson do anta men nilitum chisik cedang pimel amat non ultimately bangke pilom mano chaplang ko bangke non tibokhet apor hutsi nilitum phan bangke youth conference bangke nang tum lapang so chiklo ke bir thapusi administration tum pen tum han biota na pale ram nilitum labangso conference kibiji aphan hithiri thoma prangwen sinilitum permission bank tum move lo nilitum ning thelo permission bank long ji pusi ning ke theben sin ta kadu kawin bithang asai ki claim ni asai kan claim pon bomlo advertisement ati chipi pon bomlo rat to hana ji than pon bomlo kar benglong homos ti in kar thok tum phan tamai research jang han sami itu biota bang cipale lablo lapeng kaduk kave kar bengo ara do antame ki bang je phansi chisik ding danglo amat non apor bangke pini ke taring ko era taring ko lo diho taring ko resian lo pini arni non ke dam tang saturday arni sini le tum phan men nang le tum aphan permission nang pin elang punang puko amat sini le tum ta kamat hakis sung lo mak sono la tum men permission nang pin ke bolam nang ke ndaga matha kisung dolo bela kamang hu dolo people sino dolo kamatha kamang hu ki do banga the bangala halo ahoglo non iskar benglong ke 144 CRPC sulibong la ke ngilo chinilo te wa phit sita iskar benglong BJP party pen chenglok asong kapre ka tumbang ke latum mai meeting da latum dupon bo la se hala tum a reference kalang dam ting pulon ten dilitum ta dolongji ko ning theben sin limta permission bang muflo sitame non na ke chaplang tho bangke nilitum phan bangke APSLC la bangso program bang phan ke a conference bang han ke latum permission bang bidal nil no la sinil tum ke chisik nak la son sin mandel la sinon kar benglong rat ke hang jolo ko peposi ili to party phala pasana claimver medela tum po banke ke thedung question du kalo aro teng polon te CRPC 144 teng pol de bang phopena ki ong chingrum longle mai meeting da longle la bang mu chini sistema akapre ga party phana banke la tum permission le pidet pen la tum mai meeting de pedolong po hala bang ko peposi akapre ga party phan banke la tum permission banke allow that ma itu phan bangke people nang pidet ma hala bangsa kar ju bangke bangsa question bangke thepana question penalo athe administration atunke lo aron ke chari atunke atun kelang abang putin aphanta ke pang bartri ni atun pena plug v plug bong partiality yung si bilo pulute koson si dead long ri ke kemela administration atuma responsible the pig isel long ri ke pa messenger aphan partiality yung nang dolo pulutang te labang solong ri ke lage sol so daga tomos nang klang torong bolaki kang samjin ke pang samjin ji phansi lage administration ki ke dumot di pinili tum thegam nong lo kedam tang nil tum
a program ke tuma conference ke 23-24 kiram tang March chiklo tarik kep tarik kri sita nile baha baralong thedan amai do BJP etum hal ko hange permission pidar la pentu non tarik inkore himi pen tarik thongke raisia la bangso chiklo March chiklo RSS tuma program amai la tum non cheng ban ko ni sirke ba nil to matumi damsi ri talib damlo itum biota longo non tala video sana lama lake arnam langpi diopani homosti under diopani homosti angkang arlo non RSS tum amai de tum ni sirke karena atumi hala that a program hala bangso RSS a program along mane ki claim kita matuma phan ni tum chitong tekasi cingki tikang lo nang tum ni kwana phan lo bangso program ki bi nang khaklo ni sirke ba phan bang kwana muni ha non ke bang ji taring ko rehini ben tarik in ko rehini ben tarik thongke resian mar sa jiklo lo ke nang tum bang kwana ba amul chitong pusi tum arjulo aki jum nai ta bang faruk ke pho 1500 amul ke da chitong yani bang ta pusi nei puru tante mathano hala tum phan nang ke permission na pide program na padulong po tante ni tum phan people si labang sob conference apan permission na pide la haloma administration tum ki claim ni ke dam ni kam na la pusun claim lo bote long ri long ing samjina tumonang jabi pusi lang tum mathama nili tum ta no labang sob conference ki pa chunji apan ar including a sik tanga program pena rong ru kaddu ke chongdat chutolo tum pen tum chingki than se sika isi hini itum chopang room si labang sob conference tum ki pon ye phan itum chisik ke dang la labang sob conference no akahi no alam le tum thanji gali nang tum da kaddu ke banner kaddu ke poster la thelong lo hada athipi ken monta knowledge is power laki mission hormu pena halabang so knowledge is power ka chini ke chakong labang so lama putha rat tum phan tum riso ja tum phan ke thang chimum ye phansi ni tum labang sob conference bang ke tum pipona kusin tum chingwai pe thekon tangala bangso ki mission a program ma phan lai la tum permission am pipida lo pulonte kopia phan tum permission am piko kopia account phan tum permission am pikun po akahinu ta account phan lo tum permission am pikuma mande kar bilong suluk soda tumon nang jap una lang potong ni ma thama labang so application bang ke ni administration tum mantam arjun ko pa arjun tum dulu labang ke ko tum pirta lo ating pulong te alang tum ta pukela administration ki ja la aron ki chari tum made SP office pen pirta nangale polo ating pulong te angsong men prasar to pick pusne pu ni tum ke ki claim tum chot ni tum ke banang to ni claim nang kok lo pusigi lalu pulong ko mane la dak kachi yo tum dolo lasi la pusno bang ke claim nang ni det cari asongja po songja pi busami ba ajar hin busami la pusona bang ke claim nang ni lalu lasi nilu tum bang ke la chota kala biota lo teng pulong te non pinna pendak di fukla bang tami RSS tum program doku la phanta permission pi ni tum chinya teng pulong de te la tu phanjong si permission pi ni tum ha pi posan pi ni de dasila so ting lang dam polo te pini ni tum asong tum ke ninki thi ninki pum ninki oi ninki jangjesi itum ki dolo ahopper bang ke nilu tum ke la bang so program bang ke nge ajar na pachiplang nang bidat nang pusi hu si kin tum chingwai de e wa phit sitamin nilu tum ma party president bang itu nang tingkana perelo non ititiu bang ke ang tum phan aron alang tum kerang lo personality ki dolo tema sida noni phong bang ke ilu tum alang tum aban ki pilo ajalo la April tarik isian ke itu ni hong sena pusi alang li ni tum phan nang thanang pare masin ni tum ta mithanga president sarjaya ka thar lang ke ni tum ta war tum te pena joksi ni tum pini ader bang ke ko ni tum postpone thunang kok la ni tum bang so program cancel se mana tum ader bang sin ni tum postpone nang kok la hello nili ka do ka be administration don kar bang tum alam ke ni lenji thanalo la pendu nilu tum non tarik ingkor ke thom ingkor plia dim bang ke ni tum April tarik ke thom ben tarik pli bang sin ni tum puthot la bang so conference bang ke ni tum bipon tupo lasi karbiang long ara doan 26 homosti central committee ben chenglok la pen ke LA president secretary ben chenglok
lapengke CC committee president secretary ben jenglok youth long kijja tu president secretary ben jenglok women wing long president secretary ben jenglok katok kave karbeng long ara do anaphan ensila ra do anaphan tu chuni ri bangal halo baka pachini gang tungalam mangal halo nitum non April chiklo tarik ki thom ben tarik plisi labang so youth conference abangke nilutum ki bonpo lasinang lutum do an halabang so arni ni thang asai do an do islamic chunuri alam thegala halo nang lutum halabang so ni bang pen labang so amai abangke RD nang pidun pen nilutum aphan bidis sore nang pidun je pasi nilutum as a youth central committee hin pen cho phapano laben pachini pono ba chunuri pono la hello laben tu sialamang la halo niliang ko pachani ang tung mangal halo latung non ni tung hanang putu ke pia porsi ni tum hanang bidat pun tum ke charju melat nang thau ke dak iskar bi ang long ke metric exam suribom lapen ke dak 144 CRPC tu ke pia phansi 144 CRPC bidat tu antum arju lo la metric exam suribom penal jok pusalang ni tung ko tang te ni le kachini gang tung bangal halo metric exam ke laki iskar biang long chotna west kar biang long metric exam ve manon labangso SSLC asad lang ke laki khali kar biang long chotma lagi asam angkang pilong avedat ma labangso asad lang ke ka asam angkang biang long si labangso asad lang ke to bomlo tangte along rika prek district prek long people see 144 CRPC bidalo metric exam fancy latung Mana 144 CRPC labangso aron sel biko polo tangte pini iskar biang long cholo mai la mani exam ki pitum do ke lalo la sini lu tum ka chinna mateng bolonte lake aja takali kedam tan lu tum ka du chino iskar biang long ni tum party pen ka du ka ve tum peace rally dam lo hempre ka potha six dul ke pang ta potha hala bangso ka chi song ni tum mission ben ni tum dam long lo bang hala bangso atumon lapu iskar biang long atame nangki jabi ang ringdo labena hokbeng lo labena takewang pon tum ketu which sigding dang lo labangso really nang khang je phansi tum a program nang khang je phansi labangso 144 CRPC ke biko posini ketum ke kachini dam lasi la posona bangke claim nang ni lahalo nang tum ben ko pene karjo sondo bolote aju tami ya ta na lo de na le lama